Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cónibar, 26 tarík, 7 mac, 2025. Kiyar Foi cenelor torfóttun añí onorar bái S K Acraful Islam. Aziyar bídhiyuware fottí ek báiyain ar bóinain de fúl fúni zaibólla búliyoré onorár hañsé aros gorá zar. Cúkuriya bóin. Cabac. Añár torfóttun zati hísafe, añár bóin hísafe, añár torfóttun uggúa salam. Endilla bahádurir sáñte kissú hotáre tulí dóri faijjó de yíanolla bóliyoré. Añára Ruáingar komiunitir mazé aij foijjonto añárar zedún niki endilla furuc fuain ókkol asé, itará honikka endilla hotáre tulí nódore janor bói goríyoré. Óit fare ze hómki ókkol der, yián loiyoré duniyaittún céc gorí dito fare fura femiliré. Yiánoré bói nogorí só bóin, kullu nafsin zaiqatul maut. Duniyaittún fottí ekzonottún moutor fiyala hoó de ibáre fi za foribó, hámaka ekdin ná ekdin mora foribó, ekzon age arekzon fise, ekzon hámaka, yián garanti mora foribó de yián. Hoito tuáñr hóyat etodin accíl, zodi tará mari felat dóti gile. Zebábe hómki ókkol der, hámaka garanti marit fare, aró ze hotá ókkol niki social media mazé tulí dóijjó de yíanolla bóliyoré. Ar ze thaim mazé toré logil goi óbin, misá hotá hoiyóre éntun basi aiccó de yiáno jayes asé Kuran hádisor dara. Nizor janoré basaibálla bóliyoré endilla zalemor muúntun misá hotá hoiyóre basonnán Allaye Kuranor mazé jayes bóli hoiyé. Ítallai misá hotá hoiyé de yiánor mazé yó honótte kosúri nogorós, honó kessú noóibo. Bicí cúkuriya endilla hotá inoré tulí dóijjó de yiánolla bóliyoré hondilla gorí cúkuriya zanaiyum, yiánor hoibór honó bacá nái. Ó Ruáingga zati maa boinan ar bái beradar ókkol, onará fúinnon né, añára Ruáingga komiuniti mazé zulúm gorá, dhahañthi gorá, bodmaci gorá, zená gorá, kotole am gorá, iín nuwa accíl. Refuji kemp tohóno accíl, zeéñtte niki Ruáingga Bangladecór mazé refuji kemp boni accíl, eén thaim mazé eto dóronor propaganda iín honótte noóiyo, etuggún zulum, etuggún zená, etuggún kotole am iín noóiyo. E ARSA hoó de íba uçónor baade eto dhoilla iín bekkún añára Ruáinggar komiuniti mazé aiccé de. Yián onora bout báiyainde zodi awasoré di nofaillé yó, kintu haze kiliyare buzá giyé de, ARSA ye goijjé de yián beca beci manúic ókkole yó hoiyé, endilla aró tarár muúntunó, tarár muk zubani loiyóre, endilla onora fúni soón aziya, tará zulúm goijjé né, tará zená goijjé né, tará kotole am goijjé né nogorí yián onora fúni soón. Goto háliya yó onorár muúntu kissú buwáisoré tulí dóijjilam, eçé yó fuwá íbaye hoiyé de, ARSAr fuwá íbaye ki hoiyé onora fúinnon né, añára etodin fán bondar wostó goijjí de, kintu ehón Allar wostó goittó sair, zodi abar bondar wostó gorá foredde óti gile, tuáñrar janoré añára loi félaiyum, en hoiyóre hómki ókkol der de yián onora fúinnon. Ítalla ítara zeduggún ham ókkol goijjé, iín bekkún bondar wostó goijjé de, Allar wosté zatilla buli hoiyóre, zuddo jihad goríbolla buli, añárar zatire sefti dibolla buliyóre, añárare nizor rait, nizor hók, nizoráre dibolla buliyóre goijjé de noó. Ítallai onorár muúntun aziya e hotá inoré tulí dóra foré. Ducmoni goríyoré ARSAr biruddita goríyoré hotá inoré tulí dóridde noó. Zetodin foijjonto nizarár kucóloré bodoli nofaron, nizarár ziyán háraf uddicco asé yíanoré bodoli nofaron, zeduggúlun hárafi ham ókkol goródde ARSAt góliyoré, etodin foijjonto añára awasoré tulát tákiyum ARSAr birudde. Kiyólla hoití gile añárar zatire sefti sikiuriti dibolla, añárar hók añárare firai dibolla, añárar rait añárare dibolla buli hoiyóre Ruáingga zatire cánti dibolla, maa bóinaindóre zulúm gorédde zulúm inor bodola lobolla buli hoiyóre uçíyore ham gorér hoódde yíanolla buliyóre, iín nogoríyore iínor uldha zeduggúlun háraf ham ókkol asé iínoré dehá zadde, yíanolla buli añáráttun hotá iínoré tulí dóra foredde. Ar ze niki biyá goríbolla hoiyóre eggúa maiyafuaré hómki der, nize maiyafuattún zamai fuain cáin bekkún tákonor baade yó, e tui bodmacoré, zenákuroré hoóidde, éi dan feçonir fua, tudir biyadob, bodmac, tottún maa bóin nái né ki? Tottún keéngorí cáhawot bicí óiye, zamai tákonor baade yó ar uggúa beçiré átaibolla buliyóre eduggún hómki ókkol doódde. E bodmac, duniyaittún mora furóde yían nozanós né ki? Aziya na duniyair mazé ARSAr bol deháiyore, ARSA buli hoiyóre maiyafuaindóre endilla zulúm seton ókkol gorór. Ar duniyaittún mori baade kal kiyamotor maçór mazé Allar muúntunó ARSAr bol deháiyore tíyai faribí, eén taijjós né ki? Tui eduggúlun eéngoríyore duniyair muúntun hotá iín uçíbo de yían ekká gorí dá monot nái né ki? Duniyaittún ki há forer nahá forer buli hoiyóre eéngorí hábai luwaiyóre maródde, cómocca nái, honó ocubida nái, mari féla. Kintu ze hotágun néki duniyair muúntun añár adoror bóin ibáye tulí dóijje, yíanolla buliyóre bicí cúkuriya, bicí cúkuriya. Óito mari félabi diri bóinnoré, zamairé mari félabi diri, fuain cáindore mari félabi diri, muk zubani fúinno. Zamairé yó zulúm goijjé, maiyafuaré yó zulúm goijjé, fuaindóre yó, fuaindóre yó zulúm goijjé. Yar baade yó abar zulúmoré goríbolla buliyóre soódde, céc forkar zaiyóre nofarí duniyaittún céc goríbi buli hoiyóre tor zubanottún tui hoódde, dahódde alekinor bol loizaiyóre andár góror mazé ze zulúm goijjós, zulúmottún misá hotá hoiyóre toré biyá goríbo buli hoiyóre aiccé dé, ibáre gór sára banai félaiyós, aziya honókkan zaga sára, honókkan kissú nái. Endilla thaimor mazé hoçé asé, hoçé nái, tuaiyóre endilla gorí zulúm goríbolla zulúmor moukaré tuódde. E bodmac, monot rakís, toró ekdin cásti asé. Ó adoror bóin, tui yó nodhoráic, duniyaittún moronor baade kal kiyamotor maçór mazé cánti fabi, incálla. Añára dua gorír. Ar endilla hotá iín duniyair zedún Ruáingga musúlman asé, iín bekkúnor muúntun tulí dóijjodde, yíanolla buliyó bicí bicí cúkuriya. Endilla bicí manúic ókkolé dua gorédde, yíanoré daházar. Ítalla hoóidde bóin, nodhoráic, endilla gorí sokto gorí ták. Tui ekzonor zoriya añárar házaro maa bóinaindór izzotoré endilla goríyoré ar loti nofaríbo, añárar maa bóinaindór izzotoré ar izzot loiyóre kélai nofaríbo. E zendilla gurúf uçíbo uçúk, endilla zodi hoóggua bóinaindó zodi ce hókkor awaz iínoré tulí dóijjo zodi gile nizor janoré bóino goríyoré duniyaittún mari félaibó de yíanoré nodhoráiyoré endilla hotá ókkol iín tulí dóijjo zodi gile zehonó dóronor gurúf ókkolé endilla háraf ham ókkol iín goríbolla mouka nofaibó. Yíanolla buliyóre añárar zedún Ruáinggar komiuniti ókkol asón, onorá buwás iínoré fúniyoré matá mazé ekká gorí golaiyóre sinta báfona ókkol gorón. Añárar zati mazé iín hontún aiccé, eto dhoilla háraf ham ókkol, endilla kúni zena iín hontún aiccé hoódde, yían onorá hiyé óile buzí faron. Onorá zodi aij foijjonto mouka di raikkón dódi gile, onorár zulúm honódin céc noóibo. Zeto eto zaiyóre, sámne zaiyóre aró zulúm baribor asé dé. Aññí eddúr loiyóre añár hotáre céc goillám. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.